Jiova Jire, Karoro Yame, Jiova Noa, ni vakatawa, ni sa tiko ko Turaga, Jiova Jaire, ni vakarautaki, ni sa tiko ko Turaga, Jiova Jaire, ni vakarautaki, Jiova ni Karoro Yame, Jiova Noa, ni vakatawa, Jiova ni Karoro Yame, Jiova Noa, ni vakatawa. Yahweh, Yahweh. Ni sa kaya ko Jiova, ni rogoca sa kaya ko Jiova. Ni sa kaya ko Jiova, ni rogoca sa kaya ko Jiova. Ni sa kaya ko Jiova, ni rogoca sa kaya ko Jiova. Ni sa kaya ko Jiova, ni rogoca sa kaya ko Jiova. Ni sa kaya ko Jiova, me rokovi na yaca i Jiova. Yalo Tabu, vu ni dina, cakacakataki edai. Na ka mana dina sara ki vei au oqo. God is moving. God is moving by His Spirit, moving through all the earth. Signs and wonders when God's moving. Move, oh Lord, in me. Emeni. Kerea meda na cuva sobu na masu ena mataka lailai ni siga nikua. Jiova Tamai keimami lomalagi, keimami cuva vei kemuni ena mataka vinaka oqo. Tautaunaki vei kemuni Turaga na karua ni wasewase ni neimami lotu ena mataka lailai ni siga nikua. Veigacagaca kece ni ka ena vakayacori, na sere, na masu, na tukuni yalo. Vakauasivi Turaga na nomuni vosa keimami na rogoca na Kalou. Keimami sa kerei kemuni mo ni mai tui ka mo ni mai kena Turaga ena veika kece ena vakayacori. Ni tara na veiyalo era curu mai na mataka lailai ni siga nikua ena nomuni vale na Kalou mera sotavi o ira na nomuni tamata. Cabora vei kemuni na soqoni oqo, sega tale ni dua na yaca, e yacamuni duadua ga Jisu na iVakabula. Emeni. Happy Mother's Day. Emeni. Qo dua na Siga Tabu duatani vei keda na marama, e? Na lotu na ciwa a cavuta o Radini Jina, vadua ga na yabaki dau soli vei keimami na dua na Siga Tabu me keimami vakaitavi. Na Siga Tabu ya sara ga na siga edai. Vuki mada vei koya e tiko na yasamu, cavuta vei koya, Happy Mother's Day, ke tina. Au na kerea meda na tucake vata kece ena mataka lailai ni siga nikua. Meda na, let us just praise and worship God this morning. Dolava na yalomu. Kua ni raica mai na kwaya, raica na Kalou. Koya vakavuna na noda mai sota tiko ena mataka lailai vinaka ni siga nikua. Me drodro via, me drodro via, nomuni Yalo Tabu, me drodro via, me vaka na uciwai, roi delana ki wai Jisu, nomuni Yalo Tabu, me drodro via, me drodro, me drodro via, me drodro via, nomuni Yalo Tabu, me drodro via, me vaka na uciwai, mai delana ki wai Jisu, nomuni Yalo Tabu, me drodro, flow through me, flow through me, flow through me. I need thy Spirit to flow through me like a river that flows from the mountain to the sea, Lord. I need thy Spirit to flow through me. Aleluya. Tamai keimami mai lomalagi, keimami tacake tale yani vei kemuni na Kalou levu, ena yalo e vakavinavinaka vei kemuni. Keimami tacake tale yani vei kemuni ena yalo e rokovi kemuni. Keimami kila ni sa bula o Jiova ena mataka vinaka edaidai. Keimami vakavinavinakataka na bula levu ko ni solia vei keimami. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na veika lelevu ni vakarautaka tu ki na neimami bula. Keimami curu mai na nomuni vale na yalo e rokovi kemuni. Keimami mai lagasere vei kemuni. Keimami mai laveti kemuni. Keimami mai vakamolimoli vei kemuni. Ni keimami kila ni sa bula ko Jiova ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni veikau mai ena mataka edaidai. Ni keimami kila o Jiova sa neimami vu ni kaukauwa. O Jiova sa neimami vu ni qaqa. O Jiova sa neimami vu ni kaukauwa ena mataka nikua. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa e kaya na Same 107. Sa kalougata. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Ni sa yalovinaka ko koya ka sega ni mudu na nomuni loloma. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Na nomuni loloma e sega ni mudu rawa. Na nomuni loloma e rabailevu. Na nomuni loloma e titobu vei keimami. Ena mataka vinaka nikua, keimami vakavinavinaka ka laveti kemuni. Keimami sa masulaka vei kemuni na neimami matanitu, na neimami vanua o Viti ena mataka nikua. Keimami masulaki ira na veiliutaki, na nodrau bula na peresitedi, na matavuvale, neimami Prime Minister, na matavuvale. Keimami masu mo ni solia na bula vinaka, na kaukauwa ena mataka vinaka edaidai. Keimami masu ni o kemuni na Kalou ni na vakayaco ka lelevu ena neimami vanua ena siga nikua. Keimami sa masulaki ira Turaga, na nodra bula Turaga, o ira era cakacaka vakamatanitu. Keimami masu ena yaca i Jisu mo ni solia vei ira Turaga na bula mera dau vakararavi vei kemuni, ka nuitaki kemuni duadua ga ena veisiga, ena veigauna, ena siga nikua. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni, nodra bula Turaga era sema tiko mai Turaga na ivolamata ena mataka nikua. Eso era lako curuma na veidredre, eso e bikai na nodra bula, eso e tauvimate ena mataka nikua. Keimami masu mo ni ia na veisereki, mo ni ia na veivakabulai, mo ni ia na veivakaukauwataki ki na nodra bula ena mataka edaidai. Na mawe ni kemuni kuita keimami sa vakabulai kina. Vinaka vakalevu sara Turaga na loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo. Keimami sa masulaka vei kemuni nodra bula neimami talatala qase, na matavuvale. Keimami masu na Kalou, ni solia tiko na bula vinaka, ni solia tiko na kaukauwa. Ena yaca i Jisu ena mataka vinaka nikua. Keimami vakavinavinakataka na iwasewase e 22. Vinaka vakalevu na nodra bula na veivuvale yadudua. Keimami masu ena mataka nikua mo ni takoso, mo ni vakayacora ga na veika o ni vakayacora ena nodra bula. Vinaka vakalevu sara Turaga na aua vinaka oqo. Keimami cabora, masulaka vei kemuni na nona bula nomuni vada. Ni na kauta mai na nomuni vosa ena mataka nikua. Keimami masu na Kalou, mo ni vosa vei keimami. Ni vosa vei keimami, Jiova. Keimami gadrevi kemuni tale ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na aua vinaka oqo. Keimami vakalesuya vei kemuni na Kalou na lagilagi, na cecere, na dokai, na rokovi, me vosa vinakataki tiko ga na yacamuni. Keimami vakalesuya vei kemuni na lagilagi me nomuni tiko ga, Jisu na iVakabula dina dauloloma e duadua ga. Emeni. Meda na vakasausau tale mada vakavinaka ena mataka vinaka nikua. Ni sa yadra vinaka na lewe ni soqosoqo lotu e Kalivari. Ena vukuna ga na noda italatala qase, na qase levu ni Assemblies of God of Fiji. Ena vukuna na radini talatala qase ka iliuliu tale ga ni marama e Kalivari. Na vukudra tale ga na marama tina era dabe ena mataka vinaka nikua. Sa noqu itavi meu mai veikidavaki vei keda ena mataka ni siga tale edaidai. Taumada au kerea meda kidavaka na Turaga na Kalou levu na Yalo Tabu. Vakasausautaki koya mada ena mataka vinaka nikua. Praise the Lord. Keimami sa kidavaki kemuni na vakarorogo tiko mai na lotu kaburaki ena mataka ni siga edaidai. E ka marautaki vei keimami e Kalivari me keimami kidavaki kemuni tale ga ena mataka vinaka nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ka sa neimami masu me na vakalougatataka na Kalou na yalomuni ena nomuni vakarorogo tiko mai ena mataka vinaka nikua. Ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura cava ga o ni tiko kina, keimami sa kidavaki kemuni ena mataka nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Keimami kidavaki kemuni tale ga na neimami vulagi. O ni sureti beka mai se o ni nanuma ga mo ni mai tiko vata kei keimami ena neimami lotu ni Mother's Day ena mataka vinaka nikua. E ka dokai, e ka marautaki vei keimami me keimami kidavaki kemuni. Au na sureti kemuni, kevaka beka o vulagi tiko ena mataka vinaka nikua, keimami sureti kemuni mo ni tu cake mada ena vanua ga o ni dabe tiko kina me rawa ni keimami kidavaki kemuni. Dua beka e vulagi ena mataka nikua? Emeni. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Ena tabavale e cake, soqosoqo lotu, rawa ni da vakasausautaki ira mada na noda vulagi ena mataka vinaka nikua. Raici ira vakavinaka me suka na lotu ena mataka nikua. Taura e dua na gauna vakabula lululu vei ira. Vei kemuni na neimami vulagi, keimami sa kidavaki kemuni ena yaca talei, na yaca vinaka ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni na Turaga ena mataka ni siga vinaka nikua. Au kidavaki kemuni tale ga na isoqosoqo lotu e Kalivari, vei kemuni na turaga tama, na luvei keimami na cauravou kei na goneyalewa. Keimami sa kidavaki kemuni ena mataka nikua. Keimami na tina, keimami kidavaki kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni yaco mai vakalewelevu ena mataka vinaka nikua, mo ni mai rogoci keimami ni keimami lagasere, na veika kece keimami na vakayacora. Keimami sa kidavaki kemuni. Vinaka vakalevu na neimami vakarautaki mai vakavinaka ena mataka vinaka nikua. Neimami masu ni noda vata na veivakalougatataki ni noda Turaga. Sega li ni rairai vinaka o ira na tinamuni era dabe tiko ena mataka vinaka nikua? Ni vakasausautaki ira mada, soqosoqo lotu. Ira na liga ni veisusu, na liga ni veiroqo ena loma ni noda matavuvale. E dua ga na siga era bau nanumi tu mera mai dabe ena mataka vinaka nikua. Kemuni na marama tina, o ni sa rairai vinaka. O ni kidavaki tale tiko ga ena mataka ni siga vinaka nikua. Na noqu itavi ga e tarava meu na vakananumi keda ena vuku ni veituvatuva e tiko ena loma ni macawa, meda na raica vata yani na nomuni lotu ga na Next Gen ena yakavi ena 5 na kaloko. Ko ni sa sureti mo ni tiko kina vakalewelevu, ni veisureti tale ga mai ena nomuni lotu ka tarava ena yakavi nikua. Vei kemuni na Children's Church, na nomuni lotu ena qai vakayacori tale tiko ena Siga Tabu ni macawa mai oqo, ni veisureti tale ga mai vei ira na nomuni itokani. Na noda masumasu ena veimataka kece sara vakaisoqosoqo lotu, mai na 5 ki na 6, sa vakavinavinakataki ena kena dau qaravi tiko mai na masu vei iratou na media, ena kena dau qaravi tiko na masu ena veimataka kece sara. Vei keda na iwasewase e 22, sa tiko na siga ni noda masu, ka keimami sa veivakananumi tiko yani kina meda na yadrava na iwasewase e dodonu mo masu mai kina kei na kena veisiga veitaravi. Na siga tale ga eda masu kina, me vaka eda sa kila kece tiko, oya na siga e dodonu meda na lolo tiko kina vakaiwasewase. Emeni. Na noda vuli Vola Tabu ga ena siga Tusiti, ko ni sa sureti tiko kina na lewe ni lotu mai na veimama ni 5 na kaloko ena yakavi ena ika12 ni siga, sa i koya na siga Tusiti ga e toka oqo e matada. Noda veivakalotutaki ena tekivutaki tale tiko ga ena siga Tusiti me yacova tale tiko ga ena siga Vakaraubuka. Sa kerei tiko meda qai nanuma tiko ena masu. Da nanumi ira tiko na timi ni veivakalotutaki era na lako tiko yani ena vuku ni veivakalotutaki ena qaravi tiko mai Valelevu ena loma ni macawa sa tu e matada. Na noda soqoni vakaiwasewase lalai ena vakayacori tiko ena Siga Lotulevu, ena ika14 ni siga. Vei keda na cell group leaders, kerei meda na qai taura yani na ilavelave ni noda lesoni ena vale ni volavola me rawa ni lai qaravi yani na noda lotu ena loma ni macawa. Na itukutuku ga e tarava me baleta na noda lolo ni siga ni Penitiko e tekivutaki tiko ena Siga Lotulevu na ika14 ni siga. Me 10 na siga na noda na lolo tiko ena vuku ni noda vakavakarau tiko ena Penitiko. Sa da vakauqeti tiko meda nanuma tiko yani ena masu ka meda na vakavakarau tiko yani ena vuku ni tuvatuva bibi oqo. Na noda lotu ga ena macawa mai oqo eda na lotu cokovata tale tiko. Na lotu ena mataka lailai ena 9, vaka kina na nodra lotu na luveda na 5 na kaloko ena yakavi. Oqori beka ga na itukutuku meda na kila vata vakaisoqosoqo lotu. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Da kila tiko na mataka nikua ni Siga Tabu tiko ni tina. Keda na tina, dua na ka na itavi da qarava, e? Ia ni da lako mai na mataka nikua, duidui na ka da kauta mai vua na vale ni Kalou. Duidui na ka da sotava, da lako curuma, sega ni dua e kila. Kila ga na Kalou. Ia ni da lako mai na mataka nikua, da dabe ena vale ni Kalou, e dei na yaloda ni da kila ni dua na Kalou da qarava tiko. Na mataka nikua, ena dua tiko na tukuni yalo mai vei Radini Talatala Qase Sisilia Wasevanua. Ena veika e lako curuma, ena veika e sotava vakatina, ia na Kalou. Au na qai kerei Radini Sisi me gole cake mai, me mai wasea vei keda na nona tukuni yalo. Emeni. Ena dua na valenilotu lailai mai na yatu Lomaiviti. Ni da curu yani na valenilotu ya, e volai tu vaqo dua na Vola Tabu levu at the center of the church. Zechariah 4:6. It's not by might, it's not by power, but by my spirit, saith the Lord of hosts. And I used, au lotu ena valenilotu ya, Levuka AOG. Ni vosoti au, na vakacurumaki tiko na noqu vosa ena mataka lailai ni siga nikua. I would walk in every Sunday and would see this verse right there in front of me. When you enter the church, just as the screen is there, that verse in the Bible is also there. Zechariah 4:6. Not by might, not by power, but by my spirit, saith the Lord of hosts. And I am here as a testimony that it is indeed not by might, it is indeed not by power, but only through the power of God. Na 2018. Keirau kei talatala e rua tiko na neirau gone yalewa. Keirau sa, we found that God has blessed us with a third child in 2017, sorry, 2017. Sa lai caka na scan, sa tukuna sara mai o vuniwai, tagane na gone. Dua na ka na marau, e? Because we have two girls, qo sa dua na tagane. I was still working back then. And ko na macawa ni Siga Sucu ya, o talatala e gade i veiganena i Australia. Keitou tiko ga na veitinani, lako mai o rau na noqu itubutubu, keitou mai Siga Sucu vata tiko. Sa lai oti na vatawase, lako tiko na cakacaka. Sa vaka e vakila o yau ni sa duatani na tuvaki ni yagoqu. Au sa mataka levu, au sa lako ga vakatotolo i na office, au sa kaya, au sa lako mada i valenibula. Qai lako i valenibula, o ratou qai vaqara ni dau caka na scan, e? Qo sa lai 8 months. I was 8 months at that time. Qai caka na scan, o ratou sa sega ni kunea na vuniwai na tatuki ni uto ni gone. O ratou vaqaqara, rau lai scan, e tolu na scan o ratou cakava, sega ni rawa. E rua na kena ikatolu, o ratou sa qai lako mai na head ni vuniwai ni marama Bukete, sa qai mai raica. Sa tukuna sara o koya, ni vosota kemuni. Na luvemuni Sa sega ni tatuki na utona. Au davo tu i kea, vaka ga e sogo na, that little scan room. If you've been to the labor ward, you normally go to this small room that they take you to, then to the labor ward, eh? I was lying in that labor ward. Vaka ga e, it's just like both of these two doctors just disappeared. No one was there. Talatala e yawa sara tu mai Australia. O keda na marama so na tamata kaukauwa. Vei kemuni na turaga ni vakawati tiko, you have strong part, the women, we are strong. And somehow my heart kila e tukuna ga vei au, "Do not you dare cry." And I told myself, "Don't you dare cry." Au sa qai breathe in ga. Breathe in. Sa rai tu ga vuniwai, au sa breathe in. Dua sara ga na kena breathe in levu, sa qai, "Okay. Are you okay, ma'am?" "I'm okay. I'm okay." I just had to be okay. Whatever it was, I know I had to be okay. A tucake mai, au sa qiri sara vei talatala. O ratou talatala, o ratou sa masu tiko mai tai. Sa tukuna, "Na gone sa sega. We have lost our boy." Talatala came over. Caka na kena somate ka kece. I would come to church, smiling at everybody. But only God knew. E tiko e so na gauna na dabe sara tu ga vaqo, au sa tagi ga. At that time, when it just happened, I would just sit and tears would just flow. Or if I see a child, then I would cry. And then I wouldn't do it in front of my children. I would, even in front of talatala, I wouldn't do it. Au dau lai cakava lo tu ga vaqo. O ratou lako ga ni vaqo, sega ni bera o yau. If I'm next to the sink, I just splash water on my face, eh? Trying to be strong. And then one thing I've learned, na vanua sara ga sa qai tauri au kukumi kina, na vosa ni Kalou. So I just ran. Wilika na vosa ni Kalou, masu. And at the same time, somehow, I just lost passion for everything. Even work. I was just going to work to clock in, clock out. I just lost passion for everything. Somehow, na noqu, what happened to me then, at that time, vaka meu, I went through a road. We went as a family. After that, we went to Australia, tukuna o ratou lai vakamarautaki. But then what I went through, only God was the one that held me together. Only God was the one that held me together. After that, we had a rainbow baby. A rainbow baby is someone that comes after a death in the family. We had another girl. And then after that other girl, then the girl started telling me, o ratou tukuna na gone, "Mom, we want another baby. We want a boy." So keirau tukuna vei iratou, "Masu. Pray." So we prayed. We prayed. The girls gave a note to Tuqica when he went to Israel. "Go and put this in the Wailing Wall." The line that the girls wrote there was, "God, give us a boy." And he answered. God answered that prayer. In 2022, I told, au tukuna vei iratou na gone yalewa, "Mommy has another baby." Yay! At 7 months, went for another scan. "You have a boy." Yay! The scan after that 7 months, I went, the doctor told me, "You have a son who has a condition. Your son has hydrocephalus." Hydrocephalus na when your kid has too much water in their head that it cannot drain out. It cannot be drained out. He has the, o ratou vakamacalataka vei au e tiko dua na vein me curu kina na wai, na nona vein o koya sa rui ka lailai, na wai sega ni rawa ni curu kina. Na uluna sa tubu tu ga, tubu tu ga. Sa davo tu i ke, au sa vakasama tu. A kaya sara o vuniwai, My advice to you as a doctor is to terminate this pregnancy. Terminate the pregnancy, kena ibalebale mo sa vasucuma na gone, e? Au sa qai tukuna vei vuniwai, no, I will not terminate this pregnancy. A kaya sara o vuniwai, na gone qo na sucu mai, na rawa ni sucu ga mai vuravura, mate. Baleta sa rui sivia na wai i uluna na sega ni rawa ni, na oxygen, e? Me rawa ni cegu, koya na sega ni rawa ni bula na vuravura oqo. Io, kevaka sa lako sivita ya, koya na sega ni rawa ni vuki. Koya na sega ni rawa ni taura na ligana me biuta e gusuna. Koya na sega ni rawa ni kana. Na veigauna kece iko na vakani koya kina, o koya na lua. Terminate this pregnancy. Au kaya vei koya, no, I'm not going to terminate this pregnancy. Keirau sa lai veitalanoa kei talatala, sa tukuna o talatala dua na vosa. We choose life. There is no termination. We choose life. So when I was pregnant at that time, lako tiko mai na Tuesday masumasu and Sunday, no one knew that I knew, that we knew, my husband and I knew, that we were carrying a child who has a condition, hydrocephalus. No one knew. But there's work that needs to be done in the house of the Lord. There's a calling in our life, so we have to keep on doing it. Na toso tiko ga na cakacaka ni Kalou. Even though the burden is there, we still have to move on. So Nathaniel, his name is Nathaniel, meaning gift from God. O Nathaniel a sucu. Na gauna e sucu kina o koya, au sele. Na gauna e sucu kina o koya, eratou kauta mai na incubator because they knew that he wasn't gonna breathe. Nathaniel was born, he breathed. He still came out with that condition, but he breathed on his own. They did not need the incubator. And then they said, "Okay, test-taki mada, kabi mada vei tinana, na sucu rawa se sega," because they say every time he would eat, he would vomit. He won't be able to stomach any food. They stick Nathaniel to me. Nathaniel breastfed. So Nathaniel was born in June, on June 27th. His birthday is next month. And next month, Nathaniel will be 3 years old. They told us, ke totolo sara, 8 ga na siga. Ke berabera sara, 8 na vula. Ke berabera sara, 8 na yabaki, o koya sa yabaki 3 na gauna oqo. Na gauna e yaco kina na ka oqo vei Nathaniel, na gauna au se bukete tiko kina, au se vakasamataka tu ga na siga oqo. Because I came back from scanning and then I came to the Tuesday masumasu. And then how you put up, how we women are so good with putting up a facade of our expression to hide what we are going through. We are very good with that. Qo na actors, as ladies. No one knew in the Tuesday masumasu. No one knew. I did not tell anybody. Aunty Curu, no one knew. I came to the Tuesday masumasu, but when I was going back home, na kabakaba ya keitou se tiko kina i muri Kasavu, e. Au siro na kabakaba ya. Au sa qai taroga na Kalou. Why? Qo se qai oti mai na scan, se qai tukuni ga mai vei au na tukutuku qo. Why? Matai ni kauta koya na cauravou ya. Qo sa dua tale na cauravou. Why? Sa qai, na noqu vakasama vakatamata, dua beka na neirau cala? Did Talatala and I do something wrong? That now we are punished with you taking the first one, the first boy, and now this Nathaniel is born. He is not a normal child. Did we do any wrong? Kemuni na marama, na turaga, na domo ni Kalou e rogo sara ga i yaloqu oqo. Iko sa vaka o vosa na yalewa lialia. Vaka ko rau na itubutubu. Ko ra taroga ira na tamata ya, o cei e cala vei Jisu? Tamana se o tinana? The one ko a mataboko. Na vosa qai cavuta na Jisu na gauna na John, I think it's John chapter 9. E sega ni dua e cala. Qo e vakayacori ga me laurai kina na lagilagi ni Kalou. That was the full stop in all my questions. So now I don't question anymore. Because God said, He told me then, before Nathaniel was born, na ka qo e vakayacori ga me laurai kina na lagilagi ni Kalou. From the day Nathaniel was born until today, he has eaten and he has not vomited any food. Today, Nathaniel picks up his hand and puts it in his mouth. Today, Nathaniel rolls over. He's starting to murmur some words. So in that season, in this season that we are in, dua na ka na Kalou na nona dau vakatara me yaco na ka vaqo na noqu bula mada ga au raica. Baleta meu tarogi au kina na taro oqo, what is the lesson that I have to learn? We have taught our children, when they see Nathaniel, they speak life over him. We tell them, you tell Nathaniel, you will walk. You tell Nathaniel, you will run, boy. You tell Nathaniel, you will go to church on your two feet. Even though we do not see it with our physical eyes, if some who are here who are doubting it, you can doubt all the more you want. Doubt it yourself. But us, keitou vakavuvale, we know that God will and God can. Because Nathaniel, I speak to Nathaniel, o koya qai sele, qai sele, qai curu vei koya e dua na tube. So the tube would drain the water, eh? So now his head is slowly minimizing. Sa ka lalai tiko mai na uluna. So through that tube, and we shape his, God gave knowledge on how to shape his head so it's not a flat plate. Normally, ira na vaqo dau flat, eh? They are flat, but not Nathaniel. And then I tell Nathaniel, I want you to know, boy, you are not an accident. You are not an incident. You did not come by mistake. You came through answered prayers, and God will do something in your life. That is what we are going through right now, and I thank God. Na nona vosa duadua ga na Kalou, na nona veituberi na Turaga na Yalo Tabu, e rawa kina me vosataka kina na vosa ni bula vua na cauravou oqo. Nathaniel's story is changing. Nathaniel's story is changing because we serve a good God. And in this season, dua na ka sa vakatavulica vei au na Kalou, na patience. Wait, Sisi, wait. Sometimes au dau via, when, when, when? He's almost 3 now, eh? When? But it is in this season that we are going through, that I am going through as a mom. Wait. He's telling me, wait. Patience, Sisi, patience. So I'm thankful to God. I do not question God now as to why we have this. No. Na cakacaka ni Kalou ena toso ga. So every time there's something that Talatala and I have to be involved in, God would just send somebody to stay with Nathaniel. Nathaniel needs 24 hours care, eh? Someone has to be with him, just to be present. But God would always, always send someone by. Au vakavinavinakataka na Kalou na season oqo. Au vakavinavinakataka na Kalou na nona sa rui Kalou vinaka. Au vakavinavinakataka na Kalou na nona vakatavulica tiko vei au that it was never about me and me and my husband, no, it was always about him. This morning when we were coming, I was telling Talatala, somehow in my mind, I just thought, this is a mirror. And he said, what mirror? Whatever we are doing now, going to church, it's just a reflection of what we will do up there. Whatever we are doing now. So it was never about me, never about anybody else. It was always about God. And it will always be about God. Au laveta, au lagita na Kalou na mataka lailai ni siga nikua. Vakalesui koya na lagilagi. Vakalesui koya na rokovi kei na dokai me nona tiko ga. Emeni. Da vakavinavinakataka na tuku ni yalo rogorogo vinaka. Vinaka vakalevu Radini Sisi, na tuku ni yalo ni qaqa e rogo tiko vei keda na mataka ni siga vinaka nikua. Soqosoqo lotu, eda na taura e dua na gauna meda na masulaki ira mada na marama na tinada. Duidui na veika era lako curuma na marama tina, me vaka tukuna o Radini Sisi ena nona tuku ni yalo. Kemuni na turaga tama, so na marama qaqa era tiko tikivi kemuni oqori. Duidui na veika eda lako curuma, ni na rai beka mai, ni na raica na rere vinaka vei ira na marama era dabe. E duidui na ka e dui vusolo tu ena dui loma ni yaloi keimami. Ena neimami nanumi ira na luvei keimami, na makubui keimami, nanumi kemuni na wati keimami. Keimami nanuma ni na vinaka me keimami na nanumi mada ena masu ena mataka ni siga vinaka nikua. Vei kemuni na marama tina, tina duadua, na Kalou e raica tiko na veika o lako curuma. Tina ka tama tiko ena loma ni matavuvale, Na Kalou eda qarava e sega vakadua ni mataboko me sega ni raica. Ena mataka nikua au na sureti radini qase ni lotu Penina Mataitoga me na gole cake tiko mai, me na mai masulaki ira tiko na marama tina. Vanua cava ga o dabe tiko kina ena mataka nikua, tu cake. Vei iko na turaga tama ke o dabe tikiva tiko na marama na watimu, tu cake mada, tabaki koya. Vei kemuni na dabe tiko mai ra, vei kemudou na dabe tiko e cake, da tu cake, tabaka e dua na nomu itokani, da veinanumi mada ena masu ena mataka ni siga vinaka nikua. Karau me da lako vua na Kalou ena masu. Kerea mo cavuta na nomu vosa ni vakavinavinaka ni o koya e tiko vata kei keda na gauna oqo. Rogoca ka kila tiko na veika kece eda lako curuma. Eda na taura na tikina ni gauna oqo me keimami nanumi vakabibi kina ka veinanumi kina na marama ena vuku ni veika keimami dau lako curuma. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Turaga Jiova, na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami tacake tale vei kemuni na Kalou ena yalo e vakavinavinaka vei kemuni. Vakarokorokotaka na yacamuni na neimami Kalou, ni ko ni sa Kalou cecere vakaidina. Ko ni cecere na Kalou e lolovira ko lomalagi. O kemuni o ni Kalou kaukauwa. E nomuni na lewa. E nomuni, ko ni vakatulewa na Kalou ena veika kece ga mai lomalagi, e vuravura, e rukui vuravura. Ko ni Kalou kila na veika kece ga. Sega ni dua na ka e sega ni rairai e matamuni na neimami Kalou. Ko ni Kalou ni veiyasana kece ga, Kalou ni veitabatamata kece ga. O kemuni na neimami Kalou levu, ko ni sa tudei ka sega ni veisau. Keimami laveta ka vakarokorokotaka na yacamuni tabu na neimami Kalou ena tiki ni gauna oqo. Keimami vakavinavinakataka na marama ni rawa ni soli vei keimami e dua na siga, e dua na gauna ena veiyabaki me rawa ni keimami dau veisoqoni vata kina na Kalou. Keimami mai seretaka ka cavuta na neimami madrali ni vakavinavinaka vei kemuni na neimami Kalou. Keimami vakavinavinakataka Turaga na bula levu ko ni solia vei keimami, na veimaroroi na neimami bula yadudua, na bula ni neimami matavuvale. Na nomuni yalodina vei keimami Turaga, se vakacava na veidraki ni bula duidui keimami lako curuma, o kemuni na neimami Kalou ko ni tiko vata kei keimami ka dau sotavi keimami ena nomuni loloma. Turaga, keimami taura na gauna vinaka oqo me keimami kerea Jisu, me keimami dau vakananumi keimami kina, me kakua ni yali vei keimami na dina levu ni veivakabulai ko ni vakayacora ki na neimami bula. Turaga, keimami a vesuki tu ena ivalavala ca, ena butobuto ni bula. Ko ni qai lomasoli na Kalou yalololoma, sega ni vakamacalataki rawa Turaga na vakasama ni tamata, na loloma levu ni Kalou. E dodo na ligamuni vei keimami Turaga, ko ni vueti keimami mai na Kalou, ka mai vakayacori keimami me rawa ni keimami vakatusa ka cata na ivalavala ca, ka ciqomi kemuni ena neimami bula, mo ni neimami Turaga ka neimami iVakabula. Vinaka vakalevu Turaga na veivakabulai levu keimami sa vakila na gauna oqo Turaga Jisu. E muri keimami na veivakalougatataki ni bula ni veiwekani kei Jisu Karisito. Vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu keimami kila ni keimami sa sega ni tu duadua. E vakatawani na neimami bula ni tiko kei keimami na Yalomuni na Yalo Tabu. E tuberi keimami ena veisiga. E vakaraitaka vei keimami na nomuni dina. E vakatavulici keimami me keimami kilai kemuni vakavoleka na neimami Kalou. Me keimami vulica na nomuni ivalavala. Me rawa ni keimami muria Jisu. Me rawa ni keimami muri kemuni ka itovo vata kei kemuni. Keimami sa vakavinavinaka kina Turaga na mataka ni siga daidai, ni rawa ni keimami bula vinaka na marama. Dina ni na dredre tu beka na draki ni bula era lako curuma tu eso. Ia keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na neimami Kalou. Ni o kemuni na neimami Kalou ko ni Kalou bula. Turaga ko ni raica, ko ni kila na veika kece ga keimami lako curuma. Keimami vakavinavinakataka Turaga na nomuni loloma levu na Kalou. E sega vakadua ni yawaki keimami na dua na gauna Jisu. Se vakacava na draki ni bula dredre. Oh, hallelujah, Lord. O ira na marama e rawa ni ra tucake, keimami rogoca na tukuni ni yalo na mataka ni siga edaidai. E vakaraitaki ni dua na bula ni marama e lakova na dredre ni bula, levu na gauna e lako duadua. E tagi vei kemuni na Kalou, e vusolo na yaloi keimami ni keimami sa sega ni dau kila se i vei na vanua keimami lako kina. Ia sa dei na yaloi keimami na luvemuni ena mataka ni siga edaidai. Turaga, ni o kemuni na neimami Kalou, ko ni sa vakabulai keimami mai na veimate kece ga na neimami Kalou. Ko ni sa sereki keimami, Turaga, mai na mate ki na bula, mai na butobuto ki na rarama na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na veika lelevu ko ni sa vakayacora ki na neimami dui bula ena mataka ni siga edaidai. Turaga na Yalo Tabu, keimami vakavinavinakataki kemuni ni ko ni tiko yadua kei ira na marama, keimami kecekece Turaga, vaka kina o ira era vakarorogo tiko mai ena mataka nikua Turaga, ena walivaliva Turaga, ra sema tiko mai vei keimami ena mataka ni siga edaidai. Keimami veinanumi vata ena masu, ni keimami kila keimami marama dau leqa, marama dau sotava na veidraki ni bula dredre na Kalou. Ia sa nuidei na yaloi keimami vei kemuni, ni o kemuni na neimami Kalou, ko ni yalodina Turaga. Ko ni sega vakadua ni dau vakaveidirideini. Ko ni rokova na nomuni vosa ni yalayala kece ga Jisu. Ni o ni kaya ni ko ni na tiko vata kei keimami, me yacova na ivakataotioti kei vuravura. Ko ni na sega ni laivi keimami, me keimami tu vakaluveniyali na neimami Kalou. Ena mataka ni siga edaidai keimami sa nanumi ira vakabibi Turaga na marama, e so vei ira sa yali na Turaga, turaga ni liuliu ni matavuvale na Kalou. So vei ira na neimami itokani sa ra mai yali na loma ni yabaki, o ira na neimami itokani marama sa ra tu ga na gone. Gauna vakaoqo Jisu, keimami dau veitagici ka veinanumi kina ni sa yali na idabedabe e vale Turaga. Keimami sa dau vakananumi ira na tinai keimami, na veiqaravi ni veisusu era dau cakava galugalu tu ena levu na gauna ni ra sa mai yali. Na mataka nikua Turaga, keimami nanumi ira vakabibi na veivuvale era sa tu duadua ena gauna oqo, se ra marama yada, se tama tu duadua ni sa mai yali na tina ni loma ni vuvale na Kalou. Keimami sa kerea Jisu me vakadeitaki ki na yalodra na nomuni vosa, ni o kemuni na Kalou yalodina, ko ni tiko vata kei ira. O kemuni Turaga, na bula e tiko ga vei kemuni Jisu. Kemuni o ni kaya vei keimami, dou lako mai vei au, oi kemudou vakayadua sa oca ka colata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Turaga, ni kaya tale ga, dou vakataqara vei kemudou na noqu ivua ka vuli vei au, au na vakacegui kemudou, e dou na kunea na vakacegu ni yalomudou. Turaga, o ni kaya ni sa mamada na nomu ivua ka rawarawa, Turaga, na nomuni icolacola. Ena mataka ni siga edaidai, keimami na kukube Jisu ena nomuni vosa oqo, me keimami lako tale vei cei ni tu ga vei kemuni na vosa ni bula. Turaga, keimami tu cake na nomuni vosa ni yalayala kece ga oqo, baleta ni o kemuni Jisu na neimami iVakabula, o kemuni na neimami nuinui, o kemuni na neimami vakavakacegu ena veidraki ni cava kece ga. O kemuni Turaga na neimami uluvatu keimami na dro ka ravi kina ena veigauna kece ga. Keimami nanumi ira Turaga na marama tina era sega ni tiko vata kei keimami na mataka ni siga edaidai, ni ra bikai ena tauvimate, era davo beka i vale ni bula, se ra davo tu ga mai vale na neimami Kalou. E so vei keimami era tu qo vata kei keimami, e tauvi ira tu e so na veimataqali mate vakayago na Kalou, se mate vakayalo beka. Keimami sa laiva vei kemuni na neimami lomaocaoca, na neimami rere, na neimami taqaya Jisu. Solia vei kemuni na Kalou, ka vakabauta na nomuni vosa ni o kemuni Turaga o Jiova Rafa, na Kalou sa dau ia na veisereki, na veivakabulai. Mo ni cakacaka yaco ena nodra bula Turaga, me ra vakila ni ko ni tiko vata kei ira, me dodo na matamuni loloma vei ira, ka ia na veivakacegui ena nodra bula ena mataka ni siga edaidai. Keimami sega ni lacavi ira tale ga Turaga, o ira na marama Era tagica tu, Turaga, na yali ni luvedra se yali beka ni watidra, ka ra sega tu ni veikilai kei kemuni na neimami Kalou. Turaga, keimami sega ni rai tale vua e dua, keimami rai ga vei kemuni na neimami iVakabula Jisu. O kemuni ga keimami na masulaka, keimami lolovaka na nodra bula. Ia o kemuni ga ko ni na vakayacora tu ga, Turaga, mo ni na veisautaki ira me ra lako mai, me ra mai kunea na bula ka veiwekani vata kei kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu sara Jisu, keimami sega ni guilecavi ira na luvei keimami tale ga. O ira na luvei keimami era vesuki tu beka ena so na ka era yali tu e matamuni na Kalou. Era vecei tu ena veivakawelei ni veika vakayago, na veika e kauta mai o vuravura na neimami Kalou. Na wainimate ni dau veivakamatenitaki, na wainimate gaga Jisu. Ka kecekece oqo e lailai, o kemuni o ni levu na neimami Kalou. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Keimami sa cudruva Turaga na veimalumalumu kece ga oqo ka vesuka tu na nodra bula na luvei keimami. Turaga, ni sereki ira, ni sereki ira Jisu, ena yaca i Jisu, ena mataka ni siga daidai. Me dua na gauna me keimami na raica na Kalou, ni keimami na curuma mai na vale oqo, era na tiko tale ga kina o ira na wati keimami era yali, se o ira na luvei keimami era yali tu e matamuni Jisu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Turaga na veika ko ni na vakayacora, na cakacaka mana, na nei keimami maliwa na marama ena mataka ni siga daidai. Turaga, dua na gauna dredre keimami sa lako curuma oqo. Gauna bolebole ni veiliutaki ena neimami vanua, vakavanua, vakamatanitu, se i vei ga na vanua Turaga, era tu eso na marama ena neimami soqosoqo lotu oqo, era tu ena itutu ni veiliutaki na Kalou, ka rawa ni ra vosa yaco ena veivanua era veiliutaki kina. Keimami sa kerea Turaga me ra vakaisulu ka vakaiukuukutaki ena vuku yalomatua vakalou. Turaga, me ra dau tu cake na veivanua, me ra tukuni kemuni, me ra tukuna na, me ra yalodei ka yalodoudou na Kalou, ni dau wasea na itukutuku vinaka vei ira era yali tu e matamuni na Kalou. Na veivanua kece ko ni biuti ira kina, na tutu vakailiuliu ko ni kacivi ira kina neimami Kalou. Turaga, me ra tu vata kei kemuni ka tu vata kei na nomuni kaukauwa, ni ra wasea na itukutuku vinaka me rawa ni rawa na bula vei ira era yali tu na neimami Kalou. Ni vakatubura eso na Esiteri, eso na, oh, the judge. Are they the judge? No. So na Esiteri na Kalou e rawa ni tu cake me tu saqata na cakacaka ni meca na neimami vanua, na neimami matanitu. Levu na meca e sa lako mai na gauna oqo era mai vakatanitaka Turaga na dina kei na rarama ni vosa ni Kalou. Keimami gadreva Turaga o ira na marama tu ka vakasinaiti ena nomuni vosa na Kalou, ena nomuni kaukauwa, me rawa ni ra vakavosa yaco ki na veivanua era tu kina, vei ira era vakarorogo vei ira na Kalou, me ra dau wasea na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito, me rawa ni rawa na bula vei ira era yali tu e matamuni na neimami Kalou. Ni vakasucuma tale ga eso na Litia, eso na Prisila na Kalou, era marama lotu vakayalo ka vakaidina. Era marama qaqa ni vakabauta na Kalou. Era lomasoli me ra dau solia na nodra iyau me ra totaka na cakacaka ni Kalou ka vakauasivi na kena vakatetei na kosipeli i Jisu Karisito ena veivanua kece ga e se sega ni yaco yani kina na nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu na neimami masu rawa vei kemuni na mataka ni siga daidai. Vinaka vakalevu na cakacaka mana ko ni na vakayacora vei ira na marama Turaga era tauvimate se leqa cava era lako curuma na mataka ni siga daidai. Keimami sa vakararavitaka na neimami bula taucoko vei kemuni ka vakanuinui duadua ga vei kemuni na neimami Kalou. Oqo na neimami masu Turaga, masu ni vakavinavinaka, masu ni kerekere, masu sa cavu ena vakabauta na yaca i Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula dina duadua ga. Amen. Praise the Lord. Sa da yacova mai na gauna bibi, na gauna meda na rogoca kina na vosa ni Kalou. Ka marautaki vei au meu vakaveikilaitaki koya na noda dauvunau ena mataka nikua. Noda dauvunau na Radini Tuirara Makelesi Tavisa Veibataki. Cavutu mai na koro ko Lomanikoro, na tikina ko Nakasaleka, yasana ko Kadavu. Na turaga na watina ko Tuirara Ratusoqosoqo Veibataki. E cavutu mai na koro ko Drue, tikina ko Sanima, na yasana tale ga ko Kadavu. E rau tuirara tiko ena wasewase o Nabua, Nadera, Samabula South kei Samabula North. E lima tiko na nodrau gone, rua na tagane, tolu na yalewa. Eratou vakaitavi tale tiko ga na gone ena ministry ni valenilotu oqo. O Radini Tuirara, she's a teacher by profession. Da na sega tale ni taura e dua na gauna ka da na sureti ira sara mera gole cake mai, me kauta mai vei keda na vosa ni Kalou. Emeni. Vinaka vakalevu Radini Talatala Georgina Wati, na vosa ni veivakilaitaki cavu tiko na mataka vinaka nikua. Taumada au via taura na gauna vinaka oqo. Au via vakavinavinakataka na Kalou levu. Emeni. Kalou yalodina. Emeni. Sega ni se veisau. Veikau tiko mai e dua na ilakolako balavu. Vanua keirau sota mai kina me yacova tiko mai na mataka vinaka edaidai. Emeni. Kalou vinaka dina. Au via cavuta tale ga na vakavinavinaka, vakavinavinakataki na bula ni veiliutaki na noda valenilotu vinaka oqo vua na talatala qase, vaka kina na radini talatala qase. Kena soli tiko na itutu tabu ni vunau me wasei yani kina na vosa ni Kalou na mataka vinaka nikua. Vakavinavinaka tale ga vei kemuni na isoqosoqo lotu. Emeni. Soqosoqo lotu dau masu. Masulaki tiko na vuvale, masulaki tiko na lotu ena siga vinaka nikua. Sa noqu masu ni na veivakalougatataki e veisotavi tiko na Kalou ena mataka vinaka nikua. Nikua na Siga Tabu ni Tina. Emeni. Emeni. Ni sa rairai totoka. Nikua e Siga Tabu tiko ni Tina. Au vakabauta ni ra na via talaucaka kece na tina na ka e tu. Kena via sega toka ni vaka na gauna. Kerea meda na vosota vata tiko me na lako na vosa ni Kalou ena kena gata ena mataka vinaka edaidai. E rauti keda vakavinaka. Emeni. Na vosa ni Kalou ga meda na vakalesonitaki kina na mataka vinaka edaidai e kune tiko mai na iVakatekivu. Vakatekivu na wase levu e 29. Na tikina e 31 ki na tikina e 35. Vakatekivu kei na wase 29, 31 ki na 35. Kaya na kena rorogo: A sa raica ko Jiova ni sa cati ko Lia. A sa vakarawarawataka vua me vakasucu. Ia sa yava ga ko Rejeli. A sa kunekune ko Lia, a sa vakasucuma na luvena tagane, a sa vakayacani koya ko Rupeni, ni sa kaya, sa kunea dina ko Jiova na noqu rarawa. O koya oqo sa na qai lomani au na watiqu. A sa kunekune tale ka vakasucuma na gone tagane, a sa kaya, ni sa rogoca ko Jiova niu a cati, sa solia kina vei au na gone tagane tale ga oqo, a sa vakayacani koya ko Simioni. A sa kunekune tale ka vakasucuma na gone tagane, a sa kaya, sa na qai vakabiti au Na watiqu, niu sa vakasucuma e le tolu na luvena tagane, a sa vakayacani koya kina ko Livai. A sa kunekune tale, a sa vakasucuma na gone tagane, a sa kaya, Au na qai ia na vakavinavinaka vei Jiova. A sa vakayacani koya kina ko Juta, a sa qai vakacegu ni vakasucu. Emeni. Praise the Lord. Levu na gauna da dau rogo italanoataka, e levu tale na nona bula. E vuqa na marama era volai ena iVola Tabu. Ia na mataka nikua, au na vinakata meu vakararamataki keda ena bula ni vada oqo o Lia. Au na gadreva meu na kauti keda lesu tale me rawa ni da tautauri mai kina se cava na inaki ni Kalou vei Lia kei na cava na vuna e laveti cake kina na bula ni marama oqo. Na kauti keda lesu tale ki na Vakatekivu kei na wase e 26, tikina e 34. Vakatekivu 26:34. Ena loma ni vuvale nei Aisake kei Repeka. Loma ni nodrau vuvale, rau tiko voli kina veitacini oqo o Iso kei Jekope. Vakawati mai ena tikina e 34, ka vaqo na kena vakamacala, I'll paraphrase. E vakawati o Iso, qai watina mai o koya e rua na goneyalewa ni Itaiti. Dua vei rau o Jutici, dua vei rau o Pasemaca. Na nodrau itovo kei na nodrau ivalavala na gone marama oqo, kaya na vosa ni Kalou, e vakararawataki Repeka kei Aisake. Toso tale i liu, wase 27, tikina e 46, na iotioti sara ni tikina i ra ka vaqo. E rau veitalanoa o Aisake kei Repeka, dua na veitalanoa e rogo ena loma ni vale. Rau veitalanoa na veiwatini. Vaqo cake na domo i Repeka, na tina i Jekope. Rau na wati Iso, e rau sa vakararawataki au. Ke qai vakawati tale mai qo o Jekope, e vinaka cake vei au meu mate, meu kua ni bula tiko. Ia na domo ni veitalanoa e loma ni vale, ena wase e 27, ni qai lai lako na wase e 28, na imatai ga ni tikina, ena imatai ga ni tikina, ka na kena rorogo. A sa kacivi Jekope ko Aisake. A sa kacivi Jekope, vosa vakalougatataki koya, qai vakaroti koya. Notice na vosa oqo. E kacivi o Jekope, vadrodroi vei koya na veivakalougatataki. Soli vua, vakadewataki, qai vakaroti, rua na ivakaro lako vua. Dua, mo kakua ni taura mai dua na yalewa ni vanua oqo. Kena ikarua, cavutu mo lako ki na vanua ko, cavutu mo lako ki na vale nei tukamu o Pecueli, kei na nomu momo se na gane i tinamu o Lepani. Lako ki na vanua ko Petani Erama. Lai kauta mai kea dua na watimu. Lai kauta mai kea, o na raica na gone yalewa ni tiko i kea, mo kauta mai. Emeni. E yavu mai kea na noda lesoni me baleta na gone yalewa oqo o Lia. Veitalanoa loma ni vuvale. Veitalanoa rau na veiwatini. Sa vakadewataki na veivakalougatataki na kaci ko e solia na Kalou. Sa vakadewataki sobu vei Jekope. Sa tukuni vua, lako. Lai kauta mai. O na kunea, o na lai raica i kea e dua. Dua na dina levu tiko i ke era veiwekani. Turaga na marama vei keda vakarorogo tiko mai na mataka vinaka nikua. Dau levu na veitalanoa dau dau cakava vakavuvale e loma ni vale. Emeni. Dau levu na veitataunaki dau dau cakava e loma ni vale. Na nodatou itutu vakavanua oqo. Sega ni ca. Nodatou iyau oqo. Sega ni ca. Li vakaukauwa. Mo rawa ka. Ia na mataka nikua dua na lesoni levu vulica na vuvale oqo, e rau maroroya na nodrau iyau na Kalou. Emeni. E cavutu, e tukuni vei koya, e vakaroti, lako. Au nuitaka vei keda na itubutubu da tiko na mataka nikua, se o liga dua, o tina duadua, se o tama duadua, se drau tiko ruarua na mataka nikua. Taura na gauna, veitalanoa kei ira na luvemu cauravou, luvemu goneyalewa. Vakaroti ira, tukuna tiko vei ira na dina levu oqo, na nodatou Kalou me maroroi ena nodatou vuvale. Emeni, na nodatou Kalou. Ni o sa kauta mai dua, e vinaka meda masulaka vakavuvale. O koya na ira na luveda. Ni da lako yani, eda nuidei ni sa toso. Emeni. Eda nuidei ni sa toso, e toso, e vakadewataki sobu na iyau vakamareqeti, sega ni iyau ni vuravura, na iyau levu vakalomalagi, na Kalou me maroroi, me vakadewataki sobu. Praise the Lord. Emeni. Ia ena vuvale oqo sa qai cavutu o Jekope. Cavutu e lako. Na Kalou ko a veiyalayalati vei tukana. Na Kalou ko a vosa ni yalayala vei tukana. Sa vakadewa sobu oqo o tamana. Rau lako vata ena wase 28. Praise the Lord. Ni ko na lako i vale, taura na gauna mo wilika. Rau sa sala vata. E vakaraitaki koya matanavotu vei koya na Kalou levu oqo, ni o koya sega ni lako duadua. O koya e lako tiko vata kei koya. Ena lako i vei? Ena lai vaqara e dua me tu raviti koya, me tokona na kena maroroi na Kalou levu oqo. Praise the Lord. Amen. Sa qai kune na wase 29 ko da vakalesuyanitaka kina na mataka oqo. Veilaveti kei na bula nei Lia. Tikina e 15. Sa tarogi Jekope ko Lepani. A sa kaya vei Jekope ko Lepani, e dodonu li mo qaravi au wale ga, ni ko sa wekaqu, mo tukuna vei au se cava me kemu ivoli. Sa vula dua oti o Jekope nona tiko vata kei na vugona o Lepani. Vula dua oti, sa qai taro na vugona. E na cava meu solia me kemu ivoli? 15, 16. Tukuna vaqo, sega ni sauma na taro o Lepani. Qai biu mai, ko e vola na ivola oqo o Mosese. Ni vola o koya qai tukuna vaqo, a rau sa le rua na luvei Lepani. A yacana e qase o Lia, ko Rejeli e gone vei rau. Kune ke na imatai ni yacana. Sa qai laveti ke na gone oqo o Lia. O koya e qase, e gone o Rejeli. Siro sobu tikina 17. A goneyalewa matamalumalumu ko Lia, ka sa yago vinaka, ka mata vinaka. Ia, sorry, e goneyalewa matamalumalumu ko Lia, ia ko Rejeli sa yago vinaka ka mata vinaka. Sega wale ga ni biu mai nodra itutu, dua e qase, dua e gone. Na tikina e 17, sa biu mai na kedrau irairai, na kedrau ituvaki. Sega li ni da dau vosa vaya mai vale? Sega li ni da dau veivakatautauvatataki mai vale vei ira na luveda? Emeni. Na mataka nikua vukei keda na Kalou, e? Tikina e 17 ya, siro sobu, tikina e 18. Ka vaqo na vosa, ka vaqo na vosa ni Kalou. A sa lomani Rejeli ko Jekope, a sa kaya, au na qaravi iko ka yabaki vitu. Gadi, momo, au na qaravi iko yabaki vitu. Me noqu ko Rejeli na luvemu gone. Praise the Lord. Sa vakaraitaki kina na lomana o Jekope. Tarogi mai na 16, 18. Sa qai mai vakaraitaka na lomana. Se bera na vakaraitaki ni lomana. Description. Explanation. Ni rau na goneyalewa. Praise the Lord. Emeni, emeni, emeni. Specific na vosa e cavuta o Jekope. Me watiqu ga ko gone. Me watiqu ga ko e gone. Very specific. Matata sara ga vei Lepani. Emeni. Kauti keda sobu ki na tikina e 25. Vitu na yabaki. Sa cakacaka oti o Jekope. Sa kaya o Lepani, sa vitu na yabaki. Sa kacivi ira mai na lewe ni vuvale, da soqo, da marau, sa vitu na yabaki me sa rau vakawati o rau na veiwatini o Jekope. Ena 25, ni oti na kana magiti, ni oti na kana magiti, qai rai o Jekope, rai yasana, sa sega ni o Lia. Sorry, sa sega ni o Rejeli, sa o Lia. A sa kaya o koya, Lepani, a cava o cakava vei au? A cava o vakasini au kina? Sega li ni tukuna vei iko ko gone? Ni kena isau mai vei Lepani, sega, qori sega ni kena ivakarau na vanua oqo. Na neitou itovo keitou dau liu, e vakawati liu na qase. Sega ni dau vakawati liu na gone, e vakawati liu na qase. Dabe tiko na marama oqo o Lia. Rogoca tiko. Vusolo tiko. Sa tukuni vua ni matamalumalumu. Matamalumalumu in the sense, ena kena vosa vavalagi e wilika tiko, less beautiful, not that beautiful as compared to Rachel. Rogoca tiko na gone yalewa oqo. Sega soti ni vakatukai vinaka, sega soti ni rairai vinaka. Siro tale mai ra, ko sega ni nona digitaki o Jekope. O koya a sega ni lomana o Jekope mai watina. Caka, e rogoca tiko o Lia na vusolo vata kei na veivakaduiduitaki, vata kei na ka rogo tiko ena loma ni vale. A rogoca mai na vale ni tamana. Ia oqo ena nona sa toki ki na nona vale ni vakawati. Same thing. Rogoca tale o koya na veika kece. Io, ya na bula ni gone yalewa ko na veika e lako. Ridicule, e biliraki, e vakalewai, matamalumalumu, sega soti ni rairai vinaka. Sega ni nona ka digitaki o Jekope. A sega ni lomai Jekope me watina. Not measuring up. Sega ni o iko. Ena mataka nikua, qo na kena e soli vakavanua o koya. Sega ni digitaki, e soli tu ga yani vakavanua. Na ka kece qo lako curuma tiko na gone qo. Na gone yalewa qo o Lia. Kania tiko na wai ni matana. Rogo vosa tiko ena loma ni vale. Sega ni lomani. Kevaka eda na lako sara na tikina e 30. Dua na ivakamacala toka kea, a sa lomani Rejeli ko Jekope, ka cati Lia. Kaukauwa na vosa e cati Lia. Kaukauwa. Na nona loma ni vale vakaviti, nona loma ni vale vou. O watina me cati koya tiko. O watina me sega ni taleitaki koya tiko. O watina e sega ni vakarautaka tiko vavinaka vei koya na ka e vinakati. E lomani o Rejeli, e cati o Jekope. E cati o Lia. Ena mataka nikua, au via vakaraitaka vei keda na veika e lako curuma tiko na marama qo o Lia. Vusolo, e vutugu. Dua na vutugu sega ni cavuti rawa na mosi. Na veika rogoca tiko. Loma ni vale, mai tuba, nona vale ni vakawati, e dabe tiko na marama qo, qai rogoca tiko na ka kece e cavuti tiko me baleti koya. Ena mataka vinaka edaidai, au vakabauta ni da sega ni vakuwai mai na veika lako curuma tiko o Lia. Ena mataka nikua e tu eso na mosi eda sa tabaka sobu, e sega ni laurai. E? Ena mataka nikua, da vakavinavinakataka ni Kalou eda qarava e raica kece tiko na ka oqo. Emeni, praise the Lord. Matai ni dina me noda, na Kalou e kila na veidredre kece ga o lako curuma. Praise the Lord. Na Kalou e raica. Tikina e 31. Tikina e 31, a sa raica ko Jiova ni sa cati ko Lia. Volavola tiko o Mosese, qai vakadewataka na tikina oqo, e vakamatatataka o koya na bula beci, bula biligi, kei na rarawa e lako curuma tiko o Lia, koya sega ni lako curuma duadua. Na Kalou mai lomalagi e raica tiko mai. Praise the Lord. Emeni. Se cava na italanoa ni bula, se cava na ka da lako curuma, na Kalou sara ga e raica tiko na veika eda lako curuma ena mataka nikua. Vei kemuni beka na luvei keimami, ni vuli tiko. Lako yani, lako mai, lako yani, lako mai. End of the term, biu mai e dua na ivakamacala. Sega ni rawata, lailai na kena maka, o koya me dabe tale, o koya e fail, B grade, C grade. Qo so na ivakamacala dau biu ena yasa ni yacada. Vei keda na vuli, keda na gonevuli. Sega li ni vakamavoataki kina na bula, qo na system e cakava na tabacakacaka ni vuli, ra label-taki kina. Au via vakadretaki keda vei kemuni na gonevuli na mataka vinaka edaidai. Na nomu Kalou e kila. Duatani tale ga na nona inaki vei iko. E duatani e tiko na nona inaki vei keda na turaga, vei keda na marama, vei kemuni na cauravou, na goneyalewa. Levu beka na veika e vusolo tiko kina na yaloda na mataka nikua, na Kalou e raica. Emeni. Na ikarua ni tikina au via cauta vei keda na mataka nikua, e sega wale ga ni raica, na Kalou e kunea. Na tikina e 32, na Kalou e kunea. A sa kunekune ko Lia, vasucuma na luvena tagane, a sa vakayacani koya ko Rupeni, ni sa kaya, sa kunea dina ko Jiova na noqu rarawa. Sega ga ni raica, koya e kunea tale ga. Kena vavalagi e tukuni vaqo, looked upon. E tao kina na yaloka ni mata ni Kalou. E kauwai, e kauwaitaka na vusolo na yaloka ni mata ni Kalou ena mataka nikua. Vutugu, se cava ga na italanoa ni bula lako curuma, au via vakadeitaki keda na mataka nikua. Iko sega ni tiko vakacalaka. Na yaloka ni mata ni Kalou e tao vei iko, e tao ena vusolo, e tao ena vutugu, e tao ena mosi, ena mataka vinaka edaidai. Koya e wanonova, e raica. Sega ni raica, e tu sara ga vakadua me wanonova. E kauwai kina na Kalou ena mataka vinaka nikua. Sega wale ga ni raica, e sega wale ga ni kunea se kauwai kina. O koya e rogoca ena tikina e 33. Tikina e 33. Sa kunekune tale. Vakasucuma dua na gone tagane. Vakayacani koya o Simioni. Ni sa rogoca, kaya toka oqo e cake, a sa kaya ko Lia, ni sa rogoca ko Jiova niu a cati. Sa rogoca ko Jiova niu a cati. Vei Lia ena mataka nikua, koya sa tekivu masu. Praise the Lord. E rogoca na nona Kalou. E tagidula, sa cavuta o koya. Sa cavuta vua na nona Kalou. Sa kaya na tikina e 33, a sa rogoca na Kalou na noqu cati. Sa sega wale ga ni raica, sa sega wale ga ni kunea. E sa rogoca tale ga. Vei keda na dabe mataka nikua, vakacava tiko na italanoa? Vakacava tiko na veika era kaya me baleti keda? Nanuma na ka e vakatusa o Lia, a sa rogoca ko Jiova niu a cati. Emeni? Emeni. Praise the Lord. Ena mataka vinaka edaidai, se vakacava na ka daru lako curuma, na nomu Kalou e matarai, o koya e raica. Emeni. Koya e sega ni sosovu, o koya e sega ni moce, o koya e yadrava, o koya e kauwai, o koya e wanonova, o koya e raica ena mata ni loloma, sega ni mata ni vakalelewa. Praise the Lord. Amen. Qai kauwaitaka. E sega ga ni kauwaitaka, o koya e rogoca ena mataka vinaka edaidai. Siro sobu ki na karua ni dina au vinakata meu wasea vei keda na mataka nikua. Ena loma ni nomu dredre, ena loma ni nomu vutugu, ena loma ni nomu mosi, ena loma ni nomu tagi, e tiko kina na veivakarautaki ni Kalou. Praise the Lord. Au sega ni kila na cava lako curuma. Levu na tuku ni yalo keda rogoca mataka nikua. Ia na ka ga au via vakadeitaka na mataka vinaka edaidai, o koya e tiko me vakarautaka na iwali ni nomu leqa. Ena loma ni nomu mosi, au via vakadeitaki keda tale. Ni da lesu tale kei na veivakamacala tou sa vakamacala oti mai kina. E vakaroti ko Jekope me lako i kea. E vakaroti, dina ni tiko vei koya na vosa ni veivakalougatataki. Praise the Lord, amen. Nona lako kea e vakaroti. So na dredre lalai e kota yani vata kei koya. So na dredre e vakaroti. Baleta na Kalou e lewa. Ko vei raica wale ga how we respond. It's not reacting. Kakua ni react. E nomu, e noqu tiko na ivunau oqo. Sega ni o kemuni ga, o yau tale ga. Levu na gauna tarai keda na dredre, da qai tagi wavoki. Da qai lako i sana qo, lako i sana qo. Tu mada vakadua. Dabe mada vakamalua. Amen. Sega i vuravura, mai vua na Kalou. E vinakata o koya mo kua ni logaloga vinaka tiko i keri. E vinakata o koya mo tu, mo toso tale. Praise the Lord. Amen. Ena loma ni dredre e tiko kina na veivakarautaki ni nomu Kalou, ni noqu Kalou. Matai ni point, se na matai ni dina. Na Kalou ena sotavi iko me vaka na nomu, sega ni nomu inaki, nona inaki. Amen. Na Kalou ena sotavi iko me vaka na nona, his will. His will, daru mosi, daru vutu tiko, not because of my will. Na nona inaki o koya. Raica na tikina e 31. A sa raica na Kalou ni sa cati ko Lia, a sa vakarawarawataka vua na vakasucu. a sa vakarawarawataka vua me vakasucu. Ena loma ni bula dredre vakavuvale e sotava o Lia, sa qai solia vua na Kalou me vakasucu tiko, vakasucu tiko, vakasucu tiko. Praise the Lord. Na Kalou ena nona itutu ga vakalou, da rogoca tiko na tukuni yalo mataka nikua. Who am I to question God? He's sovereign. Ena nona itutu ga vakalou, e dolava e sana qo vei Lia, e sogota e sana qo vei Rachel. Ke ko wiliwili sobu, sa lai sogo tale na kete i Lia. Wiliwili tale liu, dola na kete i Rachel. Kune kina o Penijamini, kune kina o Josefa, kune kina o Penijamini. Who am I to question God in his sovereign way? Me vakayacori kina na nona inaki cecere ena kena vakadewataki sobu na iyau levu oqo na Kalou. Amen. Praise the Lord. Ia na imatai ni dina eda na sotava na mataka ni, eda rogoca na mataka nikua, ni Kalou ena sotavi iko me vaka na nona inaki. Vakacava ena loma ni nodaru dredre ni vutugu? Rairai yaga me daru dabe tale mada. Nodaru rai, e? Me daru taroga na Kalou, Turaga, a cava na nomuni inaki vei au ena loma ni dredre oqo? Turaga, ni vakavulici au meu kila na cava na lomamuni vei au ena mataka vinaka nikua. Praise the Lord. Amen. Karua ni dina, ena gauna ni dredre, se cava meda cakava ena gauna ni dredre. Karua ni dina me noda na mataka nikua, na tikina e 32. A sa kunekune ko Lia, a sa vakasucuma na luvena tagane, sa vakayacani koya ko Rupeni, ni sa kaya, sa kunea dina ko Jiova na noqu rarawa. Karua ni dina, ena loma ni nomu dredre, torova na nomu Kalou. Emeni. Ena loma ni nomu dredre, torova na nomu Kalou. Mai cake, ena tikina e 30, e vola o Mosese, a sa raica na Kalou ni sa cati. Qai mai 32, sa tukuni yalo o Sister Lia. Praise the Lord. Qo na nona testimony. A sa kunea, a sa kunekune ko Lia, a sa kaya o koya, sa kunea dina ko Jiova. This is a direct quote from Leah. Leah speaking. E dua na toso sa toso kina o Lia. Ko sa biuta na kalou matakau nei tamana, o Lepani. Koya sa toso vata kei Jekope, sa torova na nona Kalou, sa vatusa sara ga o koya ena gusuna. Na Kalou nei Jekope sa sega ni laivi au. Jekope malele sana ya, na nona Kalou e tiko ga i ke vata kei au. Praise the Lord. Sa tiko ga vata kei koya na nona Kalou. O Jekope e lako i kea, na nona Kalou e sega ni lako, e tiko ga i ke vata kei au. E tiko ga i ke vata kei rau na luvequ. Sa vatutusa o Lia. Sa tukuna o koya na vinaka ni Kalou nei Jekope. E dina ga ni sega sara ni taucoko na veiqaravi nei Jekope. Ia vei Lia, ena mataka ni siga oya, e vakadeitaka o koya vu ni yalona, sega, na Kalou oqo e dina. Emeni. Na Kalou oqo e raici keitou tiko. Na Kalou oqo e rogoci keitou tiko. Sa tekivu me tukuni yalo o Lia ena siga oya. Praise the Lord. Torova, torova na nomu Kalou. Mo rawa ni o kila kina a cava na gasagasa ni dredre me gata kina na nodaru tukuni yalo. Kena ikatolu, ena loma ni nomu dredre, masuta na nomu Kalou. Praise the Lord. Ena loma ni nomu dredre, masuta na nomu Kalou. Na vatusa o Lia ena siga ya, a sa rogoca ko Jiova niu a cati. Na rogoca, ena rogoca ga ke o cavuta. Ena rogoca ga ke o tukuna. Ena yacova ga ke tiko na, ena rogoca ga ke tiko na veiwekani drau veitalanoa. Praise the Lord. Se cava na ka o lako curuma mataka nikua, masuta. O koya e vadaligana. O koya e rogoca. O koya e dau vakalakala na ligana sara ga, e vakala na ligana. E vaqara na daligana me rogoca na nomu masu, na nomu tagi, se cava ga o lako curuma ena mataka ni siga edaidai. Kava ni dina, second last. This is the second last. Ni vosa ke au kava. Ena loma ni nomu dredre, vakatudonutaki. Amen. Praise the Lord. Ena loma ni nomu dredre, align yourself to God. 32 sa vatusa o koya. Au sa sucu, koya sa raica. Ko qai vaqo o koya na nona vosa. Io, na watiqu me lomani au. See, I got for you. Please love me. Ia na gagadre nei Lia. Sa sucu, io rarawa tiko ga, ko gadrevi Jekope tiko ga. Tikina e 34. Raica sa dua tale. O iko mo toki mai vei keitou, na vosa ni Vola Tabu e tukuni, vakabiti. Vakabiti vei au na watiqu. Vinaka Jisu, io, au vinakata ya. Keda dau cakava vaya so na gauna, ena loma ni noda dredre ni da sa tagi tiko, sa da toro tiko, sa sauma mai na masu na Kalou, sa veisotavi tiko, but still, iko rai tiko ga i sana qo, iko vinakata tiko ga ya. Au vinakata qo. Sega, na mataka nikua. Vakatudonutaki iko ena loma ni nomu dredre, torova na nomu Kalou, masu. Vosa vua. Taroga na cava e vinakata vei iko na Kalou me veivuke kina vei keda ena mataka vinaka edaidai, e? Ena mataka nikua, kakua ni rai na imawi, kakua ni rai na imatau. Raica vavinaka na nodaru Kalou. De rairai e tiko na inaki ni dredre ko talai mai ya. Me veivuke vei iko vata kei au ena nodaru tubu ena mataka vinaka nikua. Vakatudonutaki keda, ni da vakatudonutaki keda, e vica na ka e kune kina, dua. Ya na bula ni yalo malumalumu. Sa ka sa surrender, I surrender. Sa roti au, Turaga, take over. Turaga, ni tauri au. Turaga, vadua tale mada ni rogoci au, au sa yaco i ke, ni takoso, ni cakacaka yaco. Kena ikarua, ya na bula ga ni talairawarawa. Me yaco ga na lomamuni, Turaga, me yaco ga na lomamuni vei au. Praise the Lord. Amen. Ena mataka nikua. Kena iotioti meu tinia vei keda. Ena loma ni nomu dredre, kua wale ga ni torova, kua wale ga ni masuta, kua wale ga ni vakatudonutaki iko. Kena iotioti vei keda, sere. Emeni. Ena loma ni nomu dredre, o sere. Vatamata e sigi rawa, ni o sa vakatudonutaki iko vua na Kalou, e rawa. Tikina e 35 na otioti ni tikina. A sa kaya vakaoqo ko Lia. A sa kunekune tale, a sa vasucuma na gone tagane, a sa kaya, au na ia na vakavinavinaka vei Jiova. Sa sega tale ni qai vinakati Jekope. Sa sega tale ni qai rai vaqo. Sa sega tale ni qai rai vaqo. Sa vaqo koya. This time. This time. Now. Ena loma ni noqu dredre. Now. I will praise the Lord. Emeni. Emeni vei keda na mataka vinaka edaidai. Na dredre cava ga lako curuma, vakatudonutaki iko. Masu, torova, vakatudonutaki iko. Ena loma ni dredre oqori, qai rawa vei Lia me sere. Au vakabauta na mataka vinaka edaidai, kedaru, daru vuli mai na bula nei Lia, e rawa tale ga ni daru sere ena mataka nikua. Kalou yalodina, se sega ni veisau. E cakava vei Lia, e cakava tale ga na mataka nikua. Marama oya se na turaga, cauravou, goneyalewa. Keda na gone, na mataka vinaka edaidai, ena loma ni cava ga o tiko kina, sere vua na nomu Kalou, me vaka na ka e kaya o Lia, I will praise the Lord. Emeni. O yau meu vakavinavinakataka ga na noqu Kalou. Ena lomaloma ni bogi, sere, takei Sailasa, rau sere. Tasere na sinucodo, tasere na ivesu. Ena lomaloma ni bogi nei Lia, qai digitaka o koya, now, nikua, nikua, sega ni mataka, nikua. Au na vakavinavinakataka na noqu Kalou. Kila na cava? Na Kalou qai sotavi koya. Na Kalou e laveti koya. Praise the Lord. O koya e qai tina i Juta. Na kawa ni yavusa Isireli. E vasucuma na marama oqo e ono. Sega beka ni dau tukuni e ono na luvena gone tagane. Wili kina o Juta, na gauna sa sereki, na gauna sa sere kina. Kune kina na gone oqo o Juta. Lako mai kina na kawa i Tevita, the royal line, the kinghood. Na tui o Tevita. Yaco mai kina. Na laione na yavusa i Juta, na waka i Tevita, na Mesaia, na noda iVakabula, koya e tiko, koya e raica, koya e kunea, koya e rogoca, koya e kila na ka kece ga daru lako curuma na siga nikua. Au via tukuna ga vei keda na mataka nikua, sere. Praise the Lord. Mataka nikua na mataka ni noda sere. Na mataka nikua na mataka ni noda vakavinavinaka. Se vakacava na italanoa ni bula, se vakacava na beci, se vakacava na biliraki, na marama oqo, na Kalou qai vakalesuya vei koya na ka dau vinakata. Emeni. Na tikina ena wase 49. Ni sa cava na nona veiqaravi o Jekope me sa lai ciba me mate, qai kerea o koya me kau lesu tale ga ki na nodratou sau tabu, nodratou ibulubulu vakaveitamani, nodratou sau tabu, me lai vakadavori ga ena yasa i Lia na watina. Leah's dignity has been brought back, restored. Ena mataka vinaka edaidai. Ia na nomu Kalou, ia na noqu Kalou, ena mataka vinaka nikua e rawa vei koya me vakalesuya na veika e vakayali ena loma ni lakolako. E rawa vei koya, e rogoca, e raica, e sotava, ena sauma, ena veivakarautaki. Se vakacava na ka e tabonaka o vuravura. Kaya o vuravura, sega soti ni rairai vinaka. Kaya o vuravura, malumalumu. Ia na mataka vinaka edaidai, na Kalou e duatani nona inaki vei iko. Sere ena nomu gauna ni dredre ena mataka vinaka edaidai. O tamata lomani ena mata ni Kalou. Emeni. O marama digitaki ena mata ni Kalou. O turaga kacivi ena mata ni Kalou. Cuva vata kei au na mataka nikua. Se cava ga na veika e viritaka mai o vuravura ena mataka vinaka edaidai, nanuma deivaki, o koya e raica, o koya e kunea, o koya e rogoca. Cava me daru cakava? Daru toro vua, daru vakasaqarai koya, daru masu, daru tu vakadonutaki kedaru ena mataka vinaka edaidai. Qai sere, e rawa vua na Kalou me vakalesuya na veika kece e vakayali ena mataka vinaka nikua. Cuva sobu tiko ena masu, kerei na italatala Andrew me na qai gole cake tiko mai ena mataka vinaka nikua. Au na sere vei Jiova ka vakavinavinaka. Vakavinavinaka ki vua. Hallelujah. Au na sere vei Jiova ka vakavinavinaka. Au na vakavinavinaka ki vua. Au na sere. Au na sere vei Jiova ka vakavinavinaka. Hallelujah. Vakavinavinaka ki. Laveta na ligamu, laveta na domomu na mataka edaidai. Hallelujah. Hallelujah. Jiova ka vakavinavinaka. Hallelujah. Vakavinavinaka. Sa rauti au. I will sing. Kerea meda na tucake vata. Tucake vata na mataka nikua. He is so good. He is so good to me. I will sing and praise the Lord. Oh, he's so good. Yes, he's so Aleluya. Ni bobo tiko na mata, cuva tiko na ulu na mataka nikua. Da sa rogoca taucoko tiko na vosa ni Kalou, na kena wasei vakamatata vei keda. Wasea tiko na noda dauvunau na mataka nikua ni Kalou eda qarava, na Kalou e dau veilaveti. Au sega ni kila na cava na italanoa e tiko oqori vei iko na wekaqu. De dua o tiko na vale ni Kalou na mataka nikua e vusolo, e bikai tu na yalomu. Sega ni dua e kila na dredre iko kauta tiko mai qori, me vaka na tukuni yalo eda rogoca tiko nikua. Rai nodara tiko mai e dua na isulu totoka, rairai vinaka na kemu irairai. Kalou duadua ga e kila tiko na kedaru italanoa. Ia cavuta tiko na vosa ni Kalou, na Kalou oqo e dau raica. Kalou oqo e rogoca. Kalou oqo e dau veilaveti ena vanua eda dau lutu dromu tu kina. Ni bera ni da cuva na masu na mataka nikua, au kila na Kalou e vosa vei dua ena mataka edai. Kevaka iko tiko na vale ni Kalou, lako curuma mai na dredre, iko sega ni tiko duadua na wekaqu. Keimami tu vata kei iko na marama tina e Kalivari na mataka nikua. Me keimami via masu tale ga vata kei iko. Laga tale vakadua na itala ni sere oqo, there is more than enough. Biuta ga na nomu idabedabe, gole cake mai, au kaya tiko, talatala, au gadreva na veimasulaki. Mai na wekaqu, laga ga vakadua na sere oqo. Au sureta, kevaka iko gadreva na veitarai ni Kalou, kalawa ga mai na vakabauta, nikua e rawa ni nomu mataka me na veilaveti kina na Kalou ena nodaru bula. Haleluya. Kua ni rere, kua ni madua. Da tiko ga vakavuvale na mataka nikua. Biuta ga na nomu idabedabe. Turaga tama se marama tina, cauravou se goneyalewa, na ivunau nikua e noda taucoko. Haleluya. Mai, mai, mai. Kalou e kauwaitaki iko. Kalou e lomani iko. Kalou e raica tiko na italanoa oqori. Kalou e rogoca tiko na tagi ni matamu. E kila o koya na dredre. Lako mai vei Jisu. Kauta mai vei Jisu. Kauta mai vua na Kalou na mataka edai. Kalou e tiko me sotavi iko na mataka edai. Haleluya. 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 Jesus. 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 Hallelujah. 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 Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vanua ga o duri kina na mataka nikua, dua vata na noda masu. Masu vua na Kalou ena vukudra na wekada era kalawa cake mai ena mataka edaidai. Soqosoqo lotu, vanua ga o tu cake kina, cavuta tale ga dua nomu vosa ni masu vua na Kalou ena vukudra na wekada era kalawa mai na mataka edaidai. Tamai keimami mai lomalagi, keimami tacake na yalo e vakavinavinaka vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa e rogo vakamatata vei keimami. Nomuni vosa ni sa vunautaki sa qai rarama mai. Turaga, edaidai sa vakararamataka na mata-ni-yalo i keimami na rarama kei na dina ni nomuni vosa. Era tu cake, era biuta na nodra idabedabe na luvemuni. Era kalawa mai na vakabauta na mataka nikua. Ni ra kila na iwali ni leqa e tiko ga vei kemuni. Sega tale ni dua na iwali ni leqa vinaka duadua me vakataki Jisu ena mataka edaidai. Kemuni duadua ga ni kila na ivosolo ni yalo. Kemuni duadua ga ni kila na italanoa ni bula. Kemuni duadua ga ni kila na dredre. Kemuni o ni kila na icolacola e cola tu ena veisiga. Ia edaidai era kala mai na vakabauta ni ra gadrevi kemuni ena mataka vinaka ni siga oqo. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni vosa, me vaka ga na nomuni a raici Lia, me vaka ga na nomuni a rogoca na tagi nei Lia, me vaka ga na nomuni a vakalougatataki Lia, ni vakayacora vakakina vei ira na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa era kala mai na vakabauta ena mataka edaidai. Vei koya lako mai tu na draki ni bula dredre sa tawa. Keimami masu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keimami vakacegui mada na loma ni tamata. Keimami na lesu na mataka nikua, kauta lesu na nomuni vakacegu. Kevaka e sega na ka e vakarautaki mai vale, keimami na kauta lesu ga na nomuni vakacegu. Baleta na vakacegu e uasivita na veika kece. Ni veisautaka na mataka oya. Sotava na turaga oya, so na ka e kala mai, vauci na ivau ni tauvimate ena yaca i Jisu. Mami sa sereka na nomuni veivakabulai ena mataka vinaka edaidai. So era duri na nomuni sereka, era veivakatudunutaki. Me vaka ga na nomuni vosa keimami rogoca, me ra ni qai drodro mai kina na nomuni veivakalougatataki. Au sa masuta na veivakatudunutaki vakayalo me yaco ena mataka edaidai. Ni na vakasuka me ra kauta lesu na veivakalougatataki sa mai vei kemuni. Na vale na isau ni masu, na vale na katuba taudala, na vale na veivakabulai, na vale na veisereki, na vale na cakacaka mana. Keimami na tukuna. Ni sa cecere ga ko Jiova. Sa cecere ga ko Jiova. Sa cecere ga ko Jiova. Me vakarokorokotaki ga na yacamuni ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nona bula nomuni vada na Radini Tuirara. Gusumuni vei keimami edaidai. Mami sa sereka na vosa ni veivakalougatataki vakayalo, vakayago, me sa nona ivotavota. Turaga na noqu Kalou, me vakalevutaki tiko ga me dau tugana, dau wasea. Vakalougatataka na nona bula, nona vuvale, nona veiqaravi. Turaga, me idewadewa tiko ga ni bula na gauna e muri. O ni sa kacivi koya tiko kina. Oqo na neimami masu. Oqo na neimami vakavinavinaka. Vinaka vakalevu tale vakadua na nodra bula na marama tinanai keimami. Soli tiko ga vakalevu ira na bulabula vinaka. Kaukauwa na qaqa. Sereki tale vakadua nomuni dra. Bure deladra. Yaco na qeteqete ni yavadra. Me sa dua na bula vou me nodra ivotavota ena siga vinaka edaidai. Oqo na neimami masu, neimami vakavinavinaka. Jisu na iVakabula duadua ga. Emeni, emeni, emeni Jisu. Emeni Jisu. Emeni Jisu. Da taura tale tiko na noda idabedabe ena mataka vinaka edaidai. Emeni. Rawa ni dua tale mada na noda vakasausau levu vei ira na marama tina. Aleluya. Solia tale tiko vei ira na vo ni gauna ena mataka edaidai.